One. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا
وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى
وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترحقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين
وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابا وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل ما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون فللذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود
ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها
وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى
أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطية فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب سجدة. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة
وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما قرأناه بعد القبول منا إلى روضة نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى رياض جميع أنبيائك ورسلك وأوليائك وعلمائك وصلحائك وأهل طاعتك أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر من نصر الدين، واخذل من خذك المسلمين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واكتب الصحة والسلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك من أمة محمد صلى الله عليه وآله أجمعين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوات.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طبعا وتمتعه فيها طبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء افتتاح. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك فاسمع يا سميع مدحتي وأجب يا رحيم دعوتي وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها وهموم قد كشفتها وعثرة قد أقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره حمده الظاهر بالكرم مجده الباسط بالجود يده الذي لا تنقص خزائنه ولا تعزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة وغناك عنه قدير وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وسفحك عن ظلمي وسترك على قبيح حملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي. أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فسرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه لك. فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك عليك. يا ربي إنك تدعوني فأفلحك وتتحبب إليها فأتبغض إليك وتتودد إلي فلا أقبل منك كأن لي التطول عليك. فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إليك والتفضل عليها بجودك وكرمك. فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم
الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح خالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذا الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاضده، قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء، فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا أعصي، ويعظم النعمة علي فلا أجازي، فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وعظيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائل ولا يخيبه آمل. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويدع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الحاربين مكان الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وحمارها وتموج البحار ومن يسبح فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق
ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وسفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وبارك وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ الحكيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعية إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله. مكن له دينه الذي ارتضيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا.
اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الحق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المم به شعثنا واشعب به سدحنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا وأغن به حائلنا واغض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا واعتنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا واعتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح منك تعجل وبذر تكشف ونصر تعز وسلطان حق تظهر ورحمة منك تجللنا وعافية منك تلبسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد. Assalamu alaikum, brothers and sisters. Just a few announcements for the rest of the program for tonight and also for tomorrow. We do have the Chandrat celebration tonight, and that will be on the schools in the school parking lot. We ask that everyone please exit the building as normally you would and walk around the building. Do not walk through the school side or through the hallway. SABA will be serving food out there for into to-go boxes, so you please feel free to take that with you and then walk around the building to the school side, and that's where all the tables and food truck and all the good stuff is, inshallah. Tomorrow we will be having Eid Salat here at SABA in the main SABA parking lot. That starts at 8 o'clock with Dua Nuthba. And the speech, inshallah, the Eid Salat will actually start at 8:50. The program starts at 8 o'clock with Dua Nuthba, and the Salat is at 8:50. Inshallah, with that, please help me invite up our speaker for tonight, Sheikh Salim Yusufali, with a loud salawat. Can we unplug this? Can we unplug it? This is annoying. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وسيد المرسلين أبي القاسم محمد اللهم صل على وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد. Respected elders, brothers, sisters, Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tonight this evening is the last evening of the month of Ramadan for this year, and it's a time of bidding farewell with a lot of sadness and inshallah a lot of thought and reflection. And we hope that by spending these last moments of this month in this environment among believers, that inshallah we hope that Allah's special mercy will encompass us, will envelop us, and that we will end this month in a way where Allah is pleased with us. What I'd like to do inshallah this evening is to review some of the rules of Zakatul Fitrah and the philosophy behind Zakatul Fitrah. And then inshallah talk a little bit about the importance of the night of Eid, the spiritual significance of the night of Eid, and bidding farewell to the month of Ramadan. So Zakatul Fitrah is one of the wajibat and one of the ibadat. It is wajib on
everyone who meets the conditions, whether they fasted in the month of Ramadan or whether they didn't fast in the month of Ramadan, and whether they didn't fast because of a valid excuse or an invalid excuse. It's a separate obligation. And it is an ibadah, meaning that just like other acts of ibadah, it needs to be performed with an intention of getting closer to Allah. And just like other acts of ibadah, the ibadah of Zakatul Fitrah is something which Allah is not in need of from us, but rather we're in need of performing it. What can we offer Allah Ta'ala with our salah and our sawm and our hajj? Nothing. Allah is needless. All the benefit in it is for us. Sometimes when we're asked to give charity, we think of it as we're doing a favor to somebody else. I could keep it for myself or I could give it away. But when it comes to Zakatul Fitrah, it is an obligation. And in fact, Allah has done us a favor by mandating Zakatul Fitrah on the wealth of those who meet the conditions. Why? Because that wealth is not their own. That wealth they've been given custody over it, and it's an amana. And if they do not deliver that amana to those who deserve the amana, then they have committed an act of ghasb. They have taken property which is not their own. So we are actually, Allah has done us a great favor by pointing us in this direction and guiding us, telling us that this portion of our wealth is not ours. It is to be given to those who are mustahiq, those who are deserving of the Zakat al-Fitrah. In the ahadith of the Ahlul Bayt alayhim salam, we're given different aspects of the philosophy behind this hukam, this ruling. One of them is the need to complete our other act of ibadah, which is our sawm. And in one beautiful hadith, the Imam Sadiq alayhi salam says that the Zakatul Fitrah is a way of completing your sawm, just like the act of salawat is necessary to complete your salah. If you have a prayer, but in your prayer you do not do the salawat, which is mandatory, then your prayer, it's as if you didn't offer your prayer. In the same way with Zakatul Fitrah, if somebody does the siyam and they struggle through it, 29 days, 30 days, with all the hunger and thirst and difficulties, but they do not perform the Zakatul Fitrah, it's as if they do not perform the siyam. So it is an obligation in that sense, it's a completion. The second reason given in hadith is that it is a means of prolonging life. In one hadith, the Imam alayhi salam says that the gist of it is make sure that you give Zakatul Fitrah for every member of your family, or else I fear faut for that individual. And when somebody asked him, because faut means like an expiry, like when something expires, it goes away. So somebody asked him, "Oh Imam, like what do you mean by that? Like, do you mean what we think you mean?" And he says, "Yes, what I mean by that is maut, death." Meaning that Zakat al-Fitr is a type of, let's say insurance, like against the protection against sudden death or unexpected death. Of course, death is decreed for every individual. No one can escape that decree of Allah. But we know that there are two time periods which are determined for us. One of them is a fixed time where it's a maximum time that Allah has decreed that every individual will live, and that's something which is in the knowledge of Allah. But there is another time which is variable. It changes depending on one's actions. Surat al-Rahim, for example, extends that life. Whereas Qat al-Rahim, cutting off ties with family, it decreases that. Zakatul Fitrah is one of those actions which increases it. And in another tradition, we're told that Zakatul Fitrah is a type of purification. Where in the verse where we recite, قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا, or قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى.
In these ahadith, in these verses, there are ahadith related to them which say that the zakah is a type of purification. So these are three of the philosophies were mentioned: the completion of the siyam, the prolonging of life, and then the purification. Now, when it comes to the conditions, it is wajib on every Muslim who is mature, who is sane, who is financially able. Okay, now what is financially able? Meaning that they have means of supporting themselves and their dependents for the following year through savings or earning. Okay, anybody who does not meet that condition is a faqir. Right? So sometimes we think of faqir as somebody who's like begging, let's say on the street. You know, they're the ones who hold the signs and they're asking for money. But actually, there can be somebody who's faqir who doesn't beg, and there can be somebody who begs and is not faqir. Right? Sometimes the people who beg might be like actually doing pretty well for themselves. It's just a habit, right? So faqir is somebody who doesn't have the means or the savings to be able to meet their expenses for the year. Now, the question arises, what if somebody lives an extravagant, exorbitant lifestyle and they're like, oh, yeah, I'm running credit card loans because I can't afford my, I need to pay my Rolls Royce, monthly bill or something like that. So am I faqir now? So of course the answer is that everything according to one's sha'an, right? Everyone has in Islamic finance law, everyone has a certain sha'an, a certain societal status in which they're supposed to operate. So if somebody has furniture, they have a home, they have furniture, they have living expenses, they have food, they have a refrigerator, they have laundry, all these things, that's part of living in most people's, everyone lives with those things, at least, where we live. So it's not the case that somebody is not faqir just because they have these things or they want to buy them. No. They can have these things, they can have a home, they still can be faqir. Why? Because maybe they lost their job and now they're running out of, they just don't have anything left, right? They can be faqir. But somebody who has those means through savings or through earning income to support, then this would be an obligation on them. And it would be an obligation on them for themselves and everyone who is a dependent on them. Now, what does it mean to be a dependent? It means anybody who is supported financially by them. That person can be earning their own income, right? Like, for example, let's say that you have an adult child living at home, and that adult child is earning their own income, or your spouse is earning their own income, but you are the one who is supporting them. They can have their own income, they can be buying their own stuff, but the normal understanding, if they were to look at your situation, they would say that you are supporting them financially, then you would be responsible for paying Zakatul Fitrah on their behalf. Whereas if the urf would look at it and say that, okay, yeah, sometimes you might, buy them a meal, or you might buy them let's say something that they need, but you're not supporting them. They're supporting themselves. They're paying their own bills. They're paying their own rent. They're taking care of themselves financially. Then they would be responsible for their Zakatul Fitrah. Okay? Now, one point to mention here is that, and I'm saying these because these things come up sometimes for people. Let's say that I am a dependent of somebody else. Like, for example, let's say that, I don't know, there's a wife who is a dependent of her husband, but she's also earning her own income and she wants to do her husband a favor. She's like, you know what, it's okay. I got it. I'll pay Zakatul Fitrah for myself, and then you can worry about your own Zakatul Fitrah. Is that okay? The answer is no. Okay, everyone has to pay their own Zakatul Fitrah. It can be done, but it has to be done, through a type of, roundabout way. How? Like, for example, she could gift him the money and say that, okay, this is my Zakatul Fitrah and you pay it on my behalf. That's one way. Or the second thing is that, for example, what could happen is that he appoints her as his wakil to carry out the paying of Zakatul Fitrah on his behalf for her. Right? So you could do it kind of that way, a little bit roundabout way. But otherwise, it has to be with like a type of agreement there. It can't just be like, oh, okay, no, you worry about yourself, I'll worry about myself. No, this is one thing where, the person who's providing, they have to be the one who actually foots the bill. They have to be the one who pays for it, or they have to like somehow, have that other person do it on their behalf.
A few more things. Let's say that, okay, so the question is, well, when does Zakat al-Fitr become wajib? It becomes wajib at the Maghrib time of the night of Eid al-Fitr, which is, upcoming right here. And it is to be given from that time until before the Salatul Eid. So let's say, for example, you're participating in the first Salatul Eid, then whenever that first time is beginning, what is it, 8:30 or 8:30? So before 8:30. Okay, if you're participating in the second one, then it would be before that time. For somebody who doesn't do Salatul Eid, then it's up until the Dhuhr time of the Eid day. So that's the time period. Now, it can be given beforehand with the intention of giving it as a loan, and then you change your intention to like it being a Zakat al-Fitrah after that time. Okay. Now, if somebody is having guests over, right, do they have to do Zakat al-Fitrah on behalf of the guests as well? Most of the maraji say no. If somebody's just coming as a dinner guest tonight, then they have to pay their own Zakat al-Fitrah. However, they have to take care of themselves. But let's say that you are having somebody over and they're staying with you. Like one of the brothers I met yesterday, he's actually staying with his father for a few days. He's traveled from out of town with his family. So his father, because now they became temporary dependents on the father, right? So he's gonna be paying Zakat al-Fitr for every one of those individuals who is staying at their home, and so it's because he's supporting them. Okay. All right. Now, okay, this is important. That whom should we give Zakat al-Fitr to? The ruling is that Zakat al-Fitr is one of those things which is meant to support the local community. And if it's done properly, if it's managed in a proper way, it should be a way of basically taking care of the needs of the community for the entire year. It's a very beautiful thing, right? Sometimes what happens in communities is that it's not managed properly. That system isn't there of registering those who really are in need and of connecting those who have with those who don't have. Alhamdulillah, there's some efforts taking place here locally. But what I'm saying is that it's something which should be taking care of the needs of the community for the year. It's very beautiful. And it's meant to be given locally. And in fact, we're told that if you don't know somebody who is local, who's needy, you have to go and find somebody. You have to search for them. Or what you do is you appoint somebody as your wakil, as your agent, and you say that you take care of it for me. So when you put your Zakat al-Fitr in the box, all right, in that big white box there, or tomorrow, then you should do with the intention that I am appointing SABA and SABA's, for example, if you're doing it here, SABA and SABA's management as my wakil for carrying out the Zakat al-Fitr on my behalf. And because you have that itminan in Maulana Abidi, right, then you can say that I'm doing my responsibility. I'm sure that he's going to take care of it. Him and the associated committees, volunteers are going to be taking care of it on my behalf. That's the intention, right? It's important to get the intention correct. Now, if you know of somebody who is needy, then you can directly transfer to them with the intention. There's no wakil thing going on here. It's just that here I'm doing my Zakat al-Fitr. And that's really good. If you don't know somebody, then just give it to them directly, and then you're sure it's taken care of. Now, when you give the Zakat al-Fitr, you don't need to say that it's Zakat al-Fitr. You can just say that it's a gift. Here you go. Eid Mubarak. All right? What is it? Well, Eid Mubarak. Here's something for your kids. Right? It might just happen to be exactly 15 times 6 or whatever it is, but it's a gift. You don't have to say. Yeah. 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 No. Zakat al-Fitr is to be given as 3 kilograms of a food staple like wheat, barley, rice, flour, something of that sort, or the cash equivalent. Okay? Yeah, he's doing ihtiyat. He's just doing ihtiyat. But no, it doesn't have to. I've discussed this with him. It doesn't have to. It can be given
for other needs. If you're giving food, of course you're giving this food, right? I mean, you're giving food for food. But if you're giving the cash equivalent, you just have to ask. You just have to be sure that the person you're giving to is deserving of it. What they do with it, if you don't give it to them as food, now this is different than fidya. Fidya has to be given as the food. Okay, and kafara amdi, like where the 60 people, that has to be giving food and filling them till they're full. But this one, it's just cash. Here you go. Would they want to turn it into buying for medicine, whatever? Then that's that. Okay. Right. Okay. Salawat. Say salawat, please. Okay. Sometimes the question comes, okay, well, can we transfer it outside of the city? I know somebody, for example, in, I don't know, wherever, some other place, and they're really in need. Okay, this is possible, but only through appointment of an agent who's going to do it on your behalf. And you say that, okay, here you go. I want you to do it on behalf. I'm transferring the money, but you pay it in your local city. You find somebody who is needy and you give it to them. Right? Not that you give it directly to the needy person in that other city, because you have to, if you're giving it directly to the needy, it has to be in your local city. But if you want to go through an agent, and you want to go through a nurse, then you have to go through an agent. Now that agent can be that needy person themselves, but then you have to tell them that, look, I want you to become my agent in giving Zakatul Fitrah to yourself on behalf of me. They have to be trustworthy in that respect. They're going to do the right thing. Okay, but otherwise, it's preferable to look locally and find those local people, and that's why, alhamdulillah, the centers are facilitating this type of thing. Okay, and the person who gets the Zakat al-Fitr should be somebody who is a mu'min, who does not consume alcohol, meaning that it should not be given to somebody who consumes alcohol, should not be given to somebody who does not say his daily prayers, who commits sins openly, or who will use that in directly or indirectly in a sinful manner. That person should not be given the Zakat al-Fitr. Okay. And I just want to see, are there any questions about Zakat al-Fitr before we move on? Yes. Yeah, the issue is not about capability. Okay. Yes, of course. Sorry. The question is that the example given about the son coming from out of town to visit his father with his family, he's staying at his father's home for like a few days. Now the son is, let's say he's capable of doing the Zakatul Fitrah on his own, then does the father still have to give? The answer is yes, the father still has to give. If the son really wants to give, then he has to give on behalf of the father. The father has to say, okay, you do it on my behalf and you take care of the obligation. Or the son gifts him the money and says, okay, here's the money for my, Zakat al-Fitr for me and my family. But no, I mean, this might happen even if they have a couple. You have a couple where both the husband and the wife work. But let's say that, the arrangement is that the husband is the one who's the provider, right? The wife might be owning her own income, and she might be making way more than the husband, right? She could pay it on her own behalf, but the husband has to pay it. Okay, unless he appoints her as an agent to pay it on his behalf for her, for example, or for both of them. Okay? Yes. So the question is that somebody, if they paid Zakatul Fitrah before Maghrib, but they didn't know that they had to make this intention of a loan. So this is very important. If it's possible to get that back, right? Even ceremoniously, somehow, it can be, if you give it to somebody, you can say, look, at least make the intention, transfer it to my ownership, right? And then do it properly and then give it back, right? But when you're giving Zakatul Fitrah before Maghrib, the intention has to be of a loan, not Zakatul Fitrah. Zakatul Fitrah, the wujub, the obligation of it comes into effect at Maghrib time. Just like we can't do Salat al-Maghrib before Salat al-Maghrib,
It just doesn't happen, right? Okay. Then you'd have to pay again. Yeah. Then inshallah you get rewarded for that as a donation. Then yes, yes. Okay, so you give the money to somebody and they were untrustworthy. They took it for themselves. They were supposed to give it to somebody else. Now, you have to see whether you did your responsibility. When you appointed them as an agent on your behalf, did you have reason, like a valid reason to trust them, right? That they're a trustworthy person. If your reasons were valid, it wasn't just some random thing. If you're valid, for example, we know Muzaffar Bhai, right? We know Maulana Abidi, right? We know the sisters and the other brother Jawad and others who help in distributing these funds. These are trustworthy people, right? So then we're like, okay, we did our responsibility. That's fine. But if you didn't do your responsibility and you just chose somebody random, then no, then you have to, the obligation is still there. Okay? Yes, brother. Yeah. Yeah, I mean, the thing is that we all know implicitly, we know that this is happening. We know that it's not the case that SABA is the faqir, right? I mean, we know that SABA is doing this on our behalf, right? They're taking this. This is the way. It's somewhere in the back of our minds. We know that, okay, we're not giving food, we're giving money in place of food, and then we're not giving the money directly to the needy. We're giving it to an intermediary. So that's sufficient. You don't have to explicitly say it that way. Okay. Oh, yes. Our OMC members are letting us know that yes, SABA is poor. Actually, they didn't meet their target for donations for this month. So keep that in mind as well. You have two hands, right? So what is it? SABA can? Oh yeah. They're not going to use Zakatul Fitr for their own. Yes. Okay, so Muzaffar Bhai has assured us that Zakatul Fitr is not going for SABA purposes. That's the other box, right? Yeah. Okay. All right. Thank you. Okay. Yeah. So if you, okay, the question is that let's say you are, I'm going to paraphrase it. Let's say that you want to transfer your money outside of this area and you want to appoint an agent in another place to do it on your behalf. Okay, then when does that have to be done? It's same time period. According to your time zone, between Maghrib of Eid night to the time that you're going to do your Salatul Eid, during that time period, you tell that person, do it on my behalf, and they have to do it in that time period. Okay? Or they do it before, but then with that intention of, you do that intention of okay, I'm giving it as a loan to that needy person, and then they're going to, yeah. Okay? Any other questions? Okay, that's a good thing. If you miss it, sometimes maybe somebody isn't aware of this obligation, or they just, so then it's still an obligation, and it's there. It's it's on one's tab. They have to still pay it. And so one good practice is that on the day of Eid to not only do the fitrah for this year, but also any years that somebody might have missed. Right? Just make them all up and take care of that obligation once and for all. Okay. Yes. No, there's no penalty for missing this. Yeah. Okay. The other thing that comes up, on the day of Eid is the opportunity to do the fidya. Okay. And as we talked about in a previous evening, the fidya is mostly related to the fasts that were missed last year. Right? For example, somebody was sick last year. They missed their fast. They were supposed to make it up during this year. They didn't get around to making up this year. So then they give one fidya for the delay. Okay. Or somebody they have a long-term illness. They couldn't fast the last month of Ramadan. The whole year passed. They weren't able to make it up. Now they would do the fidya for that previous month of Ramadan. And the only case would be that, let's say there's a mother who is feeding and she was fearing the low milk supply during this month of Ramadan, then she could give one fidya for each day that she didn't fast. And the mother who is near-term expecting the child, and she didn't fast on account of fear of harm to her child, then she could also give it now for all the fasts that she missed in this month of Ramadan. Okay? Yes.
I was talking about tomorrow, for tomorrow. For the current, so for the current month of Ramadan. So, yeah. So like, for example, in this month of Ramadan, if somebody got sick, right? They had a flu or something, okay? And then they didn't fast for a few days in this month of Ramadan. Fidya is not due on them for those missed fasts. It would be due next month of Ramadan if they weren't able to do the qada in this year. That's what I meant. Then they would have to, it would become an obligation on them at like right before the month of Ramadan. Like as soon as they realize they're not going to be able to make up the qada. But they don't have to do it. It's an obligation. It doesn't have to be done right away. It just has to be done sometime. Yeah? Okay. All right. So let's say salawat, please. Inshallah, I'd like to move to the last few minutes now of our precious evening here. The precious month is now departing us. I wanted to just move to a different sort of topic. I wanted to talk about the significance of this evening and bidding farewell to the month of Ramadan, inshallah. Brothers and sisters, we're told in hadith reported from Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Man ahya laylatal Eid lam yamut qalbuhu yawma yamutul qulub. Whoever does ihya and stays awake during the night of Eid worshipping Allah, his heart will not die on the day in which the hearts die. In another hadith, we're told that this day has such merit that it is the same merit as the night of Qadr. This night of Eid has the same merit as the night of Qadr. So this is one of those things which is not often talked about, because a lot of times people, when they get to the night of Eid, they're like, okay, all right, I'm done. Right? The month of worship is kind of over. The Quran is closed. The Mafatih al-Janan is closed, right? And it's like, okay, I'm done, right? But what we see in the words of the Ahlul Bayt, that it's Allah in His generosity and His mercy, He's given such great importance to the night of Eid that it has, and according to some of the riwayat, the same importance as the night of Qadr. This is very important, that, after a whole month of Ramadan, when we look back, we feel, on one hand, very grateful for the ability we were given to worship Allah during this month, to carry out our obligations. But on the other hand, we also feel a type of remorse. Like right now, if I ask you what you're feeling, I'm sure all of you would agree that I'm feeling mixed feelings at this point. On one hand, there's a certain type of excitement of Eid and all the blessings that come on Eid. There's also a type of regret, right? And this is as a mu'min, this is perfectly okay and natural that we should have these conflicting type of feelings and emotions. This feeling of regret is right, because when you look, we say that, what opportunities we had and how many times we feel that if only we could have done better, right? One of the great scholars was saying that the month of Ramadan is so special that when people go into their graves, one of the things that they'll long for is the opportunity to be alive in this world and experience even one moment of the month of Ramadan. And here we have the 30 days have passed, and maybe, we look back, we say that if only this, if only that. So Allah in His mercy says, okay, you have that sense of regret, well, here you go, one more opportunity. One more opportunity to compensate. One more opportunity to turn to me in dua. One more opportunity to plead and to ask for what you want, and inshallah I'll grant it to you. So we hope that inshallah we can take advantage of that. Yes, okay, we want to appreciate the fact that we're in a community, we have the community spirit, we have the celebratory spirit. Alhamdulillah, that's good, that's positive. But let's not be neglectful of the opportunities. For example, in the a'mal for tonight, one of the most highly recommended of the a'mal is ziyarah of Imam Hussein alayhi salam. What time is the Maghrib time? Can you see? 25? Okay, thanks. I'll end, inshallah. The ziyarah of Imam Hussein alayhi salam. Imagine that this
entire month of worship, you take it and you present it to your Mawla, Imam Hussein Islam. You say, oh Imam Hussein, I want you to be my guardian in this respect. I did what I could do. I'm very, I have a lot of faults, right? I try, but I know that there's a lot of room for improvement. I have a lot of weaknesses, but let me take that and present it to Imam Hussein Islam. And inshallah, with that, let him be my shafi. Let him take whatever it is, and inshallah, he'll do what is befitting his nobility, his generosity. That's one of the actions that's highly recommended on this night, the ziyarah of Imam Hussein Islam. One of the other actions is the recitation of the dua, Ya da'im al-fadli ala al-bariya, Ya basit al-yadayni bil-atiyya, Ya sahib al-mawahib al-saniyya, Salli ala Muhammadin wa alihi khayr al-wara sajiyya, Waghfir lana ya dhal-ula fi hadhihi al-ashiyya. It is a very beautiful expression of the highest, Arabic rhetoric and beauty, in which we ask Allah for forgiveness by the sake of the Ahlul Bayt alayhim as-salam. So inshallah, that's a short dua, can be done 10 times tonight. One of the other actions that's recommended for tonight is a 10 rak'ah prayer, in which each rak'ah there's 10 surah ikhlas after surah Fatiha. And then in ruku and sujood, instead of saying the normal dhikr, you say Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Okay, so it would take maybe about 20 minutes, something around that. And then afterwards, there's an istighfar and a dua which is to be read. And just to give you an idea, our brothers and sisters, when somebody performs this action, we're told in hadith from Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he says, by the right of him who sent me as a prophet, I have been informed by Jibreel from Israfil, from his Lord, the Blessed and Exalted, that before those who perform this observance raise their heads from sujood, Allah accepts all their actions during the month of Ramadan and forgives their sins. This is for one prayers. Imagine the power of this salah. Okay? And one of the other amal that's recommended is a 2 rak'ah prayer. It's 2 rak'ah. And in the first rak'ah after Surah Al-Fatiha, there's 1,000 times Surah Al-Ikhlas to be read. So for those spiritual warriors amongst you, and alhamdulillah, I know we have some, right? That's for you, that 1,000. Now, in one report, we're told that you can do 100 times Surah Ikhlas. That's for the others. So that's for people like myself. Maybe we can try to aim for that one. So Surah 2 rak'ahs. In the first rak'ah, Surah Ikhlas, so after Surah Al-Fatiha, 100 times Surah Ikhlas. In the second one time Surah Ikhlas. And then after performing that salah, then we're told that what you do is you go into sujood and you say 100 times Atubu ilallah, and then there's a very short dua. And when Imam Ali Islam used to recite this salah and he would lift his head from the sujood, he said that by God in whose power is my life, He will certainly answer the dua of those who make this prayer and forgive their sins, even though they be as numerous as the grains of sand in the desert. So why the Ahlul Bayt are telling us that this night is a special night. So inshallah we can take advantage of it. For those of you who would like, at 10 o'clock p.m. inshallah, here, we're going to be having a short amal program, maybe about a half an hour to 45 minutes. We'll do the ziyarah of Imam Hussein, we'll do some of the amal. If you'd like, you can join us. I'm not sure if it will be live streamed. Inshallah, those who can join us in person, then we can inshallah do that. And otherwise, 10 p.m. inshallah, 10 p.m. Otherwise, inshallah, these amal are widely available. You can be performed at home as well. Let's end these last minutes of the month of Ramadan by turning to Allah Ta'ala and asking Him, and let our dua be the dua for the return and the protection of our master, our leader, the Imam of our time. Inshallah, you can join me in dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma kun li waliyak al-Hujjat ibn al-Hasan صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا
وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Before we get to Adhan, just a quick reminder for those who came a little bit later. We will be having our Chandrat event in the Rise parking lot. That's the parking lot on the other side of the building. Please, I ask everyone to please exit the facility as you normally would. SABA is distributing food outside like we normally have for the past 29 nights. So, and please exit the facility and walk around the building, inshallah. Do not go through the school hallway. Thank you. Also for tomorrow's program, we will be having Eid Namaz live in person in the main SABA parking lot right here where you guys have been parking. Starting at 8 o'clock with Dua and Nuthba, and the Eid Salat starts at 8:50. So once again, 8 o'clock Dua and Nuthba, 8:50 a.m. Eid Salat. Thank you. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. رحلت يا رمضان وأتينا إليك وكبرنا فاقبل صيامنا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن مولانا أمير المؤمنين عليا وأولاده المعصومين بالحق حجج الله. حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله رحمت يا رمضان فارحمنا يا كريم وإلى أماتكم مع أمات المسلمين وأماتنا رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن علي ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته أقوم وأقعد بسم الله الرحمن الحمد لله الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد يا دائم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على محمد وآل خير الورى سجية واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Inshallah, we can recite the takbir, which is mustahab, recommended to recite after the Maghrib and Isha prayers together, inshallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamd. الحمد لله على ما هدانا، وله الشكر على ما أولانا. صلوات. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن علي ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر
إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقتل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا ولي العافية نسألك العافية. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله على ما هدانا وله الشكر على ما أولانا صلوات السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا أمير المؤمنين علي السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام عليك يا حسن المجتبى السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وعلى 9 المعصومين من ذريتك ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجك وسهل مخرجك وجعلنا من أعوانك وأنصارك ورحمة الله وبركاته In the same church, same time.